Shalom dan salam damai saudara dan saudari yang terkasih dalam Kristus. Pada tanggal 10 Oktober 2020 yang lalu, Carlo Acutis secara rasmi dibeatifikasikan sebagai blessed ataupun yang terberkati. Carlo Acutis merupakan generasi muda milenial pertama yang diberikan gelaran blessed pada zaman milenium ini. Ramai umat mengikuti siaran langsung upacara beatifikasinya di Assisi, Itali. Dalam program online Komisi Belia Keuskupan Keningau pada minggu ini, kita akan mengenali lebih lanjut siapakah Blessed Carlo Acutis ini. Carlo Acutis lahir pada 3 Mei 1991 di London, England, di mana ibu bapanya bekerja pada waktu itu. Setelah beberapa bulan kelahiran Carlo, ibu bapanya, yaitu Andrea Acutis dan Antonia Salzano, memutuskan untuk kembali ke tanah air mereka, yaitu di Milan, Itali. Carlo dibaptis sejak bayi, namun keluarganya tidak mengajarkan atau mempraktikkan iman Katolik. Carlo menerima komuni suci pada umur 7 tahun dengan kebenaran khusus yang mana pada usia ini kanak-kanak Katolik belum diizinkan menerima komuni suci. Setelah menerima komuni pertama, Carlo menghadiri misa kudus pada setiap hari, berdoa rosari setiap hari, melakukan adorasi sebelum dan selepas misa kudus, dan pergi ke sakramen pengakuan pada setiap minggu. Ibu Carlo, yaitu Antonia Salzano, memberikan kesaksian bahwa sebelum ini beliau hanya menghadiri misa 3 kali, yaitu semasa dia dilahirkan, menerima komuni pertama, dan semasa berkahwin. Namun kecintaan Carlo terhadap Tuhanlah yang membawa pertobatan kepada seisi keluarga mereka, termasuklah saudara mara serta orang-orang di kejirangan, untuk kembali ke gereja dan menghadiri misa kudus setiap hari. Ini membuktikan bahwa ketaatan Carlo menghadiri Ekaristi bukanlah atas desakan atau ajakan keluarganya, tetapi lahir dari hatinya yang tulus dan suci. Ibu Carlo juga menceritakan bahwa sewaktu Carlo masih kanak-kanak dan belum bersekolah, apabila melewati bangunan-bangunan gereja di Milan, dia mengajak ibunya masuk ke dalam gereja untuk menyapa Yesus dan meminta agar ibunya meletakkan bunga di kaki patung Bonda Maria. Selain itu, ibunya juga pernah bingung menjawab pertanyaan-pertanyaan Carlo tentang iman Katolik, sehingga akhirnya dia mengikuti kursus teologi. Antonia menyatakan, Carlo adalah penyelamat kecil saya, sehingga saya kembali ke gereja. Kekuatan Carlo adalah dari Ekaristi dan devosi kepada Bonda Maria. Dia pernah berkata, ketika kita berada di bawah matahari, kulit kita menjadi perang. Tetapi ketika kita berada di hadapan Yesus dalam Ekaristi, kita menjadi orang kudus. Carlo juga bernubuat bahwa tujuan kita haruslah yang tidak terbatas, bukan yang terbatas. Yang tidak terbatas itulah tanah air kita. Kita selalu diharapkan untuk berada di surga. Dia juga mengatakan, semua orang dilahirkan asli, namun ramai yang mati sebagai fotokopi. Seperti remaja lain, selain suka bermain bola sepak, Carlo juga mempunyai hobi bermain PlayStation ataupun video games. Namun, beliau tahu membahagikan masa, hal pribadi, dan lebih banyak mengutamakan hidupnya untuk Tuhan. Carlo adalah seorang yang periang dan disenangi oleh rakan-rakannya. Beliau membela rakan-rakan yang dibuli di sekolah,
terutama rakan yang memiliki kelainan upaya. Carlo juga seorang yang prihatin dan empati, di mana ketika salah seorang rakannya mengalami masalah keluarga, yaitu perceraian ibu bapa, Carlo mengajak rakannya itu bergabung dengan keluarganya. Kebaikan Carlo tidak terhenti sampai di situ sahaja. Semasa hidupnya, Carlo diam-diam menabung dan membelikan sleeping bag untuk para gelandangan. Pada waktu malam, Carlo membawakan mereka minuman panas. Perkara ini hanya diketahui pada waktu Carlo meninggal dunia, di mana ramai orang miskin datang ke upacara pengkemumiannya dan memberitahu bahwa Carlo selalu membantu mereka. Kerana cintanya kepada Orang Kudus dan Ekaristi, Carlo meminta ibu bapanya untuk membawanya berziarah ke tempat-tempat Orang Kudus dan tempat terjadinya mukjizat Ekaristi. Tempat yang paling sering mereka kunjungi adalah Santo Francis dari Assisi. Bermula dari ziarah inilah, Carlo mula membuat dokumentasi mukjizat Ekaristi di seluruh dunia sejak awal mula kekristianan hingga zaman sekarang, yang ia jadikan katalog dan dimuatkannya ke dalam website yang ia tubuhkan sendiri. Carlo memiliki bakat besar dalam bidang komputer programming sejak berumur 8 tahun. Dia belajar sendiri tentang programming dengan membaca buku komputer dan mahir dalam penggunaan peristian komputer seperti Photoshop, pengeditan filem, pembuatan laman web, editor majalah, dan sebagainya. Dalam websitenya, ia menyatakan, semakin kita sering menerima Ekaristi, semakin kita menyerupai Yesus, sehingga kita akan mengecap rasa syurga di bumi ini. Carlo juga menyatakan bahawa Ekaristi adalah jalan raya saya ke syurga. Ketika disahkan menghidap leukemia, Carlo menerimanya dengan penuh sukacita dan ia mempersembahkan penderitaannya itu kepada Bapa Suci dan seluruh gereja. Carlo mengatakan, saya persembahkan semua penderitaan yang saya alami kerana leukemia ini kepada Allah, Bapa Suci dan gereja. Ketika seorang doktor bertanya kepada dia apakah dia menderita, Carlo menjawab sambil tersenyum, ada orang yang lebih menderita daripada saya. Carlo Acutis meninggal dunia pada usia 15 tahun pada tanggal 12 Oktober 2006 kerana penyakit leukemia. Beliau dimakamkan di Assisi sesuai dengan permintaannya kerana dia sangat mencintai Santo Francis Assisi. Proses beatifikasinya dimulakan pada 15 Februari 2013, iaitu 6 tahun selepas kematiannya. Pada 5 Julai 2018, Carlo dinyatakan sebagai venerable dan diangkat menjadi blessed ataupun yang terberkati pada 10 Oktober 2020 yang dihadiri oleh kedua ibu bapanya serta adik kembar yang tidak pernah ditemuinya. Sewaktu hidupnya, Carlo tidak mempunyai adik-beradik yang lain. Menurut ibunya, setelah kematian Carlo, ibunya bermimpi bahawa Carlo datang kepadanya dan memberitahu bahawa ia akan mengandung dan melahirkan anak. Pada tahun 2010, Ibu Carlo melahirkan sepasang anak kembar. Untuk membolehkan seseorang itu diterima sebagai blessed atau yang terberkati, diperlukan terjadi satu mukjizat yang harus diakui rasmi oleh Vatikan. Mukjizat yang membolehkan Carlo menjadi blessed adalah kesembuhan seorang anak kecil di Brazil yang menderita penyakit kanser pankreas pada tahun 2013 yang jarang terjadi di dunia ini. Setelah diteliti,
Sidang perubatan menyimpulkan bahawa mukjizat kesembuhan benar-benar terjadi melalui perantaraan doa Carlo Acutis. Jasad Blessed Carlo Acutis yang masih utuh disemadikan di dalam sebuah keranda kaca di Gereja Santa Maria Maggiore, Assisi, Itali, dan untuk pertama kalinya dalam sejarah kita melihat seorang suci berpakaian seluar jeans, kasut dan sweater yang merupakan pakaian kesukaan Carlo semasa hidupnya. Hal ini tidak pernah terjadi dalam sejarah beatifikasi sebelumnya. Beatifikasi Carlo sebagai blessed merupakan satu kesaksian besar bagi gereja di zaman moden ini dan pastinya membawa ketertarikan ramai umat, terutama sekali orang-orang muda, untuk mendalami kembali iman Kristiani. Jantung Blessed Carlo disimpan di dalam satu reliquari sebagai reliks di Basilika Santo Francis Assisi. Pada mulanya, keluarga Carlo ingin mendermakan organnya kepada orang yang memerlukan, namun tidak diperbolehkan kerana penyakit leukemia yang dihadapinya. Carlo menjadi teladan bagi para belia dan segenap umat manusia bahawa iman tidak menjauhkan kita dari kehidupan, tetapi lebih membenamkan kita di dalamnya, menunjukkan bagi kita jalan konkret untuk menghidupi sukacita Injil. Dalam hidupnya, ia sudah berkomitmen dengan mengatakan bahawa saya tidak ingin pergi ke api penyucian, saya ingin langsung ke syurga. Usaha Carlo Acutis yang menyebarkan agama Katolik melalui internet membuatkan Bapa Suci Francis tergerak hati untuk memberikan gelar yang terberkati kepadanya. Kreativiti yang dipadukan dengan jaringan sosial membuatkan nilai-nilai Injil menjadi semakin indah. Nama Carlo Acutis juga dimasukkan dalam seruan apostolik Bapa Suci Francis berjudul Christus Vivit yang ditujukan kepada kaum muda di seluruh dunia. Sesungguhnya, kekudusan bukanlah hal yang jauh, tetapi sangat dapat dijangkau oleh setiap orang, kerana Tuhan adalah untuk semua orang. Carlo adalah anak muda biasa, sama seperti kita. Allah memakainya untuk mengatakan kepada kita bahawa setiap orang dengan cara hidup apapun dipanggil kepada nilai kekudusan. Blessed Carlo Acutis, doakanlah kami. Amin. Lettera apostolica di Papa Francesco. Noi,
accogliendo il desiderio del nostro fratello Domenico Sorrentino, arcivescovo vescovo di Assisi, Nocera Umbra, Gualdo Tadino, di molti altri fratelli nell'Episcopato e di molti fedeli, dopo aver avuto il parere della Congregazione delle Cause dei Santi, con la nostra autorità apostolica concediamo che il venerabile servo di Dio, Carlo Acutis, laico, che con l'entusiasmo della giovinezza coltivò l'amicizia con Gesù, mettendo l'Eucaristia e la testimonianza della carità al centro della propria vita, d'ora in poi sia chiamato beato e che sia celebrato ogni anno nei luoghi e secondo le regole stabilite dal diritto il 12 ottobre, giorno della sua nascita al cielo. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Dato a Roma, al Laterano, il 10 settembre dell'anno del Signore 2020, ottavo del nostro pontificato. Francesco, Papa.